Tuu lähemmällä vielä, tule vielä lähemmällä. Sisäkamera vaatteet ka, et kohtab seda materjali. Vaata ette või mida? Et te kohtab seda materjali, kus sa seal oled, vaata. Nii. Et saad öelda nii juttu. Tule võtan välja selle. Ma olen selle ka ära. Ole seal. See, mis sa võiks öelda. Nii, et on valmis pandud. Seal teed vaatajad olge valmis, hoian kõja täna. Ja lampid hakkavad põlema, siis kui nad tulevad või nad põlevad? See on mingi pool viis. Meie? Meie lähme varjas. Tule nüüd siia. Võta siit kõrva. Ta räägib sellest ka. Jätan nagu seda sisse. Ma kükita ka ju. Sander kükita, sest ta võib olla koodist väljas. Ei. No nii, kallid SEA-TV vaatajad. Söödaplats on valmis seatud, on õige aeg pugeda varjendisse ja jääda pimedust ootama. Tegelikult tiba võid isegi ligemale tulla. Ja kuskil seal, kus see viir, võt seal enne seda viiru vaata. Ma tuli siga nii kaamera, jah. Nii ja võib. No nii, head SEA-TV vaatajad. Söödaplats on valmis seatud. Ja loodame, et õhtul tuleb siia ka näljaseid kärsninasid. Ütles sa poed sinna varjasse ka pastima. Läheb ära ka või. Või ei lähe. Võikka pärast. Ära nüüd toitu põlm muda sisse sõku. Tema või? Ei pea. No nii, oled vaimas. Käib. No nii, head metsjakaamera jälgijad. Söödaplats on valmis seatud. On õige aeg hakata pimedust ootama ja pugeda varjendisse. Nii. Nüüd teeme siis pausi.